আমরা ঘুরতে আইছি আর কি। হ্যাঁ? ঘুরতে আইছি। ঘুরতে আইছেন? Hello, angni ka·sara ripengrang rimchaksoa angni gitelgipa video na·simangna da·alo bisoi video viral video ra·bae. Ia student-ko mikcha ka·saemung okame ra·baemung bringo mai kam kal·a na·simangba ma·sina gita man·gen. Ai video-ni clips-ko na·simangna joljol mesokgen. Sal saba gitel manderang nirokode angni channel-ko like ka·e, share ka·e, subscribe ka·e donangpachina mo. Ai video-ni clips-ko joljol niangna. আমরা ঘুরতে আইছি আর কি। হ্যাঁ? ঘুরতে আইছি। ঘুরতে আইছেন? আর তোমরা এত জঙ্গলের মধ্যে ঘুরতে আইলি? না, এখানে জায়গাটা সুন্দর লাগে আর কি, ঘুরাতে আইছি। কাজ হইছে না? না। শুধু মানে প্যান্টটা খুলছো? আর দড়িয়া দিছো কইছো যে তুমি? মানে একটু হাত দিছি আর কি, হাত দিয়া শেষ। Ripengrang na·simangba bini bisongni katta agangiparangko knae ra·na gita man·aha, na·simang maidake nika comment section janoba aro bisongba aganenga mo, mamungba kam ka·na man·ja, kali nimnahan man·a ine agana dakaia mo. Bye, next video grongtaigen, bye bye, agle next video grongtaigen mo, ripengrang.